على من رب شيخنا الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين أما بعد قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Wasyuriqa ulang sedikit di atas. Wasyuriqa fi syahidaini ahliyatu syahadatin, termasuk daripada rukun nikah adalah adanya dua saksi. Kemudian dua saksi itu adalah syarat dia pulang kada sembarangan orang diulah saksi nikah. Ada syaratnya. Dan disyaratkan fi syahidaini pada dua ekor saksi. Yang pertama syaratnya ahliyatu syahadatin, sudah ahlinya menjadi saksi. Ahli kawa sudah diulah jadi saksi nikah. Ta'ti syurutuha fi babis syahadati, akan datang segala syarat orang menjadi saksi itu pada bab syahadah, bab menjadi saksi penyaksian. Wahia, dan yaitu di antara syarat-syarat orang jadi saksi nikah itu yang pertama hurriyatun, orangnya hurriyatun, orangnya merdeka, kada budak, kada abid. Berarti lawan abid atau budak menjadi saksi kada sah kena, kada cukup syarat. Wa dzukuratun hurriyatun kamilatun, merdekanya sempurna. Kemudian dzukuratun, lelakian orangnya kada sah jadi saksi nikah bagi dia. Muhaqqaqatun wa dzukuratun muhaqqaqatun, lelakian yang nyata, nang muhaqqaqah, nang diyakini lelakinya. Wa adalatun, dan adil, kada fasik orangnya. Wa min lazimiha, dan setengah daripada kelazimannya, kelaziman jadi syahadah adalah al-islamu, Islam. Kalau orangnya perintah syaratnya orangnya kelaziman orang jadi saksi itu yang pertama Islam. Wa taqlibu mukallaf, ulang mukallaf, apa mukallaf, balik bakal. Wa sam'un, mendengar, ulang jadi saksi nikah ada dengar apa orang nanti gawe nang dicapakan orang berdua gitu aja. Ada dengar ada awak. Wanut pun pula bisa berbandel, artinya ada bisu. Wabasarun, adalah itu paham lewat bahasa orang yang diucapkan. Orang bakal nikah pahamnya bahasa yang digunakan orang untuk bakal nikah. Tapi lamun kita jadi saksi kita ada paham apa yang diucapkan buahnya, apa yang dibahasakan buahnya, ada paham bahasa buahnya, nah ada sahnya kita, ada sahnya nikahnya. Kenapa? Saksinya ada paham. Wabasarun, dan melihat pula, melihat kejadiannya, orang melaksanakan akad nikah melihatnya. Sekalipun ada kaul yang menyatakan boleh aja orang a'ma, orang buta. Cuma ada syaratnya juga pulang.
lima yati, bagi sesuatu yang akan datang, annal aqwala, bahwasanya beberapa pendapat, la tasbutu, ada beberapa pendapat dari sebagian daripada ulama, annal aqwala, bahwasanya beberapa kaul, la tasbutu, kada tetap syaratnya nih, illa bil muayyanati, kecuali dengan terlihat, wasimai, dan terdengar oleh telinga, terlihat oleh mata, terdengar oleh telinga. Nang dilaksanakan orang berangkat nih. Wafil a'ma, dan pada masalah orang buta mah, yang kada melihat benar aja, tapi mendengar aja lawan orang bagawian, orang melaksanakan akad nikah mendengar aja nya, cuma yang kada melihat a'ma, orang buta. Wajhun, ada satu jalan, li'annahu, ada yang satu jalan memadakan, berfatwa, berpendapat a'ma, orang buta itu sahanya jadi saksi. Ada satu wajah. Apa alasannya? Li'annahu ahlun lisyahadati fil jumlati, karena bahwasanya orang buta itu ahli aja ini jadi syahadah, ahli aja menjadi saksi nikah fil jumlah, secara jumlahnya, secara jumlah orang buta itu sahaja. Kenapa? Hanya termasuk ahli aja sedang menjadi saksi. Cuma satu wajah aja, satu jalan aja. Al-asahu, nang paling sahih, nang paling sahihnya, la yajuz, la yasihha, nang paling sahihnya pendapat para ulama, orang buta itu la yasihhu, kada sah diulah saksi nikah. Nang paling sahih, sekalipun ada satu jalan yang membolehkan. Alasannya karena orang buta itu ahli aja jadi saksi sudah. Wa in arafa zaujaini, dan sekalipun kenal ini orang buta tadi, az-zaujaini akan salah satu dari suami istrinya, yang tegar jadi suami istrinya, patuh aja kenal aja ini orang buta jadi patuh aja lawan suaranya, inandu aja lawan suara orang lakiannya atau bininya atau walinya, yang katakan nih patuh aja nya, sekalipun patuh aja, sekalipun kenal aja, ada sah akad nikahnya menurut pendapat yang sahih lah, menurut pendapat yang sahih ada sah nikahnya. Tapi menurut satu wajah sahaja, karena ini ahli aja jadi saksi, itu orang buta. Sedangkan orang yang bisu tuli, bisu menurut tuli itu kumpul duanya biasanya, nah itu mutlak sudah pada boleh menjadi saksinya. Kalau orang buta aja boleh aja menurut satu wajah, tapi kalau kita memakai pendapat yang paling sahih, ada sah jadi wali apa aja, jadi saksi menurut yang sahihnya. Wa misluhu, dan seumpama orang buta kada melihat, man bizulmatin syadidatin, orang yang melaksanakan akad nikah nih bizulmatin syadidatin, di dalam kegelapan yang bersangatan, kadang luar biasa, kada kelihatan apa-apa situ melaksanakan akad nikah, tapi pinang jualan suaranya, pinang dua aja suaranya, suara walinya, suara jaga mengatakan nih nang ijabakan nang ngabulakan itu pinandu aja nyalon suaranya, tapi kada kelihatan orangnya antara kadap. Itu bandingannya sama orang buta tadi. Seumpama orang buta adalah orang melaksanakan akad nikah di kegelapan malam yang sangat gelap. Jadi sambalan tadi. Jadi menurut kaul yang sahih ada sah saja. Ya lah, anda kada tahu, kada kelihatan acaranya ini, acara akad nikahnya. Tapi satu wajah membolehkan, satu jalan membolehkan aja. Wa ma'rifati lisanil muta'aqidaini,
Dan di antara syaratnya bilang kelaziman orang jadi saksi nih ma'rifati ma'rifatu ma'rifatu lisanil muta'aqidaini, mengenal pinandu atau paham bahasa al muta'aqidaini, dua orang yang berakad paham nang diucapakan si wali waktu mengijabakan, paham lawan si pengantinnya nih lakiannya ketika ia mah ngabulakan, paham lawan bahasa orang. Jadi mungkin pada paham ini lawan bahasa orang, dua orang bakat pada saat nikahnya tak maka dicari yang paham bahasa Arab aja jadi nikahnya, jadi cari saksinya yang paham lawan bahasa Arab. Sekalipun misalnya sih bisa aja bahasa Arab tinggi-tinggian, sudah paham jadi deh ada apa soalnya. Biar misalnya pada bisa mengucapkan bahasa Arabnya, tapi paham aja lawan bahasa Arab, sahaja jadi saksi nikah. Misalnya bahasa Arab, misalnya kita ada orang akad nikah misalnya bahasa Cina, misalnya bahasa Cina, cari saksinya yang paham bahasa Cina. Di kampung ada yang paham bahasa Cina, ada yang pahamnya atau bahasa Inggris misalnya, kawinnya akad nikahnya dengan bahasa Inggrisnya boleh aja atau apa, cuma saksinya gina, saksinya berdua itu harus paham apa yang diucapkan orang bahasa Inggris, bisa aja lain ngobalenan pada orang misalnya paling gina wadinya nggak paham atau pengulunya nggak paham bahasa Inggris ya. Kemudian syarat yang kedua orang jadi saksi itu adamu ta'ayyunihima au ahadihima lil wilayati, syarat yang kedua. Wa adami ta'ayyunihima au ahadihima lil wilayati, ketiadaan ditentukan keduanya dua saksi, au ahadihima atau salah satu dari dua saksi, lil wilayati bagi lil wilayah diulah wali, artinya si din itu ada walinya. Berarti lamun wali mana jadi wali, mana jadi saksi bilang si din ada sah. Misalnya kayak itu seorang laki-laki bagi si anak bebinian kan walinya abahnya mana? Abahnya walinya. Lalu abahnya ini mewakilakan untuk mengijabahkan non penghulu. Penghulu diwakili sidin untuk menikahkan anak sidin. Siapa yang mewakilakan? Wali. Abahnya. Lu jadi penghulu belum terima mau menikahkan anak dia. Sekalinya saksinya ada seikung. Seikung aja ada saksinya, seikung tidak adanya dua Allah. Lalu dia sidin, aku aja jadi walinya, jadi saksinya pulang. Tidak ada saksinya, seikung aja nih ada. Lalu dia wali tadi, aku aja jadi walinya, ada saksinya, aku saksinya pulang. Jadi mewakilakan dulu deh, mewakilakan kayak penghulu. Lalu udah ada saksi seikung, lalu sidin mau langsung jadi saksi pulang. Sahkah? Ada. Kenapa jangan ada sah? Karena sidin itu walinya wali nikah. Sidin yang berhak mewaliakan, berhak sidin daripada penghulu yang menikahkan. Walinya asli abahnya. Karena yang paling afdal yang menikahkan perempuan itu adalah walinya sendiri, abahnya misalnya. Itu yang paling afdal sudah tuh. Mun hendak nyawa keburuan misalnya, keburu gana misalnya hendak nyawa, itu doanya aja sih dia. Lawan apa pulang? Lawan khutbahnya doanya sih dia ngambil berkat sih dia. Tapi lamun menikahkan tetap abdal abahnya juga.
tetap lebih afdal abahnya, sekalipun misalnya maaf lah yang Habib atau guru misalnya, kan guru Gana atau Habib misalnya, maaf kalau ada Habib, itu lebih afdal abahnya juga nikahkan. Cuma pun abahnya bisa juga bilang nah banyak ada bisa nak jangan diwakilkan kayak penghulu dia nih kalau kita diwakilkan kayak tuan guru ada bisa ulunnya kalau kita orang banyak ini kalau udah puntal walinya itu puntal jangan diwakilkan. Jadi sidin ditentuakan sudah jadi wali maka diwakilkan sidin ke lain, lalu sidin pulang menjadi saksi ada sah nikahnya, kenapa walinya kada sah, apa anu syahadahnya saksinya kada sah, maka lamun saksi kada sah dia nikahnya. Pada yasihun nikahu maka kada sah oleh pernikahan bihadrati abdaini. Kan tadi di antara syaratnya jadi wali itu siapa orangnya hurriyah kamilah, merdeka sempurna. Jadi kada sah akad nikah bihadrati dengan kehadiran abdaini, dua orang budak, dua ikung juga cuma budak keduanya, ada sah jadi saksi. Awil ini atau dua orang perempuan, ada sah juga dia empat ikung begini, ada sah juga. Mun hadir budaknya boleh bang, dengan mahar dia. Dinian berdua misalnya menghadiri akad nikah boleh aja, cuma jangan mahar. Si yang bacakan khutbah nikah yang bacakan gina, nya pandiran dia dinian dari bang, dinian macam-macam ulang di pandirnya, buat mak macam-macam pandir sidin. Dan tuan gurunya bacakan khutbah nikah. Ini sahnya penyaringnya gina buahnya tuh. Sah jadi bulatan banyaknya dinian lah. Au fasiqaini atau dua orang yang fasik kada sah jadi nikah. Perhatan akad nikah itu apa fasiknya? Perhatan akad nikah aja orang itu pakai standar dia diulah saksi nikah dan lagi dia lakian masa dua ikung nang tasandar tasandar tihang kali bandiri habang matanya itu aja gini lah saksinya lakian asal lakian aja ada mau karena mantuk perhatan itu perhatan pasiknya mana ya kalau sudah tentung misalnya sudah amping teler baik itu diserahkan bertaubat mau inya diulah saksi keduanya mau atau boleh aja sudah disuruh bertaubat mau bertaubatnya. Lamun perhatan pasiknya itu kada boleh. Perhatan teler diulah jadi saksi nikah kada boleh. Sah. Atau termasuk pasik dua saksinya itu memakai pakaian yang dilarang oleh agama. Saksinya bautas emas, pegadang pulang, kalung pulang, kalung emas. Jadi lamun perhatan akad nikah saksinya kayak itu pada sah nikahnya. Kenapa? Karena saksinya fasik. Laki-laki kata boleh memakai emas. Lamun dipaculnya mah, dah apa dipaculnya? Hanya mau macul pulang. Aw asammaini atau dua orang bisu tuh dia asam ini dua orang buta dua orang yang buta awal ini dua orang yang bisu asam ini tuli lah jalan tuli bisu asam ini dua orang yang tuli akhir ini yang bisu pulang ya ini biasanya mau orang bisu keduanya tak mana bisu mana tuli dasar ekor dasar kedua duanya Amaya ini atau dua orang buta saksinya dua ikung buta keduanya. Man lam yafham lisanal muta'aqidaini
atau nakada sahyo nih man lam yafham orang itu saksi itu lam yafham kada paham lisanal muta'aqidaini bahasa yang digunakan oleh dua orang yang berakad. Kada paham lisan itu bahasa kita bahasa. Kada paham bahasa al muta'aqidaini yang digunakan dua orang yang berakad, itu wali lawan calon suami nang maijabakan lawan nang mengabulakan. Kada paham ini bahasa orang tadi, kada saja itu akad nikahnya saksi kada paham lang bahasa orang. Wala bihadrati muta'ayinin muta'ayyanin wala bihadrati muta'ayyanin lil wilayati, dan kada sah jua akad nikahnya lamun saksinya wala bihadrati, dan tiada sah jua dengan hadirnya muta'ayyanin orang yang sudah ditentuakan lil wilayati bagi jadi wali. Orang itu sudah ditentuakan jadi wali, pada sahnya nanti apa tadi masih din walinya abahnya, soalnya dia menikahkan meijabakan diwakilakan sidin kayak penghulu. Itu saksinya ya sidin pulang jadi saksi. Lalu laki-laki seikong misalnya itu dihadap muta'ayyinin ngarannya, ada sah akad nikahnya. Kenapa? Karena orang itu sudah ditentukan jadi wali, kada boleh lagi jadi saksi. Kecuali misalnya orang bedang sanak bertiga, laki-laki ketiganya ada di sidang sanak binian seikong, lalu binian itu anak nikah, abahnya kan ada, mati sudah, kayaknya kan ada, lalu pindah perwalian kepada dang sanak, tolak dang sanak, wali dang sanak. Dang sanaknya lakian bertiga pulang, bertiga bedang sanak, artinya pampal bedang sanak dan binian, lakiannya bertiga. Nah ini nungsah, boleh ada jalannya nungsah. Lalu salah satu di antara yang bertiga itu jadi wali, cuma jangan diwakilkan. Hanya seorang yang jadi wali karena penuhannya. Misalnya nih, saya penuhannya, lalu ingin jadi walinya, wali nikah perempuan tadi, wali dang sanak kalanya. Begitu nang dua ikung adiknya itu jadi saksi. Nah dua ikung adiknya tadi, laki yang keduanya jadi saksinya. Maka nama menikahkan kakaknya sekali, jadi wali kan ya Allah. Nah itu sah aja, cuma soalnya asal pulang apa asalnya? Asal nang berdua itu jangan mewakilkan kenang seiko. Ngapa jangan misalnya nang jangan berdua tadi jadi saksi, pian kaai ya, kulun wakili menikahkan adik kita ini mana? Nah itu wakil kerennya, atau kan keduanya wakil atau seiko jangan wakil orang Tuhan, kada sah jadinya. Hanya anak sah jangan bawakil. Jangan bawa wakil bidang sanak pak, sama-sama kedudukannya sebagai wali, maka jangan bawa wakil-wakilan kita. Jadi menghadap nang sanak itu langsung aja menikahkan, nang sanak nang Tuhan menikahkan, maijabakan. Baik itu nang sanak adiknya dua ikung langsung menjadi saksi. Jangan bocok mewakilakan, jangan. Namun diucapkan mewakilakan pian aja nih nang Tuhan pak. Ulun berdua nih, kami berdua mewakilkan pian menikahkan adik kita ini nah, ada saham jadinya nikahnya. Kenapa? Karena diwakilkan non wali juga, wali nang ditentukan jadi wali mewakilkan jadi wali pulang, sah jadinya. Lamunnya seorang menikahkan kada wakil, kada diwakili oleh yang berdua tadi sah. Kalau wakalal abu, maka jikalau mewakilkan oleh abahnya babiniannya, kan wali mujibir namanya. Nanti wali mujibir itu boleh menikahkan anaknya tanpa sepengetahuan babiniannya, boleh. Madatu kan itu kalau payah, kan waktu sidin di Makkah mengawinkan wali, dikawinkan anak sidin dikawinkan lawan nang orang Bugis lah. Kada tahu kalau nang di mata kurang kada tahu. Nasi din wali mujbir boleh tanpa sepengetahuan si bibirnya
mengawinakan boleh. Itu laman wali mujbir itu abahnya atau kayaknya wali mujbir. Namun dang sanak kada bolehan. Kecuali dulu tahu dulu biniannya. Itu ada syaratnya tentang wali mujbir namanya. Boleh dikawinakan sekalinya di mata kurang kawin aja lah ini lah datu di mata kurang yang datu kalau main kawin dulu kalau aja cuma ditentukan siapa nong terdahulunya lah sekalinya terdahulu di Makkah mengawini. Nah makanya kita tahu datu kalau main tuh ahli palak sedih dihitung sidin malah kan palak itu ada hitung jam. Nih, hitung jam, hitung waktu anak. Lalu setelah hitung sidin, sakanya kita dahulu nang di Makkah, nang sidin ngawinakan kan orang Bugis, orang Bugisnya. Nah itu tuh. Jadi nang laki anak sidin nang soh, nang di Makkah. Tuh lima jibir ngarannya. Kalau bebiniannya bujang tadi ya engkau aja boleh abahnya atau kayaknya mau mainakan menikahkan tanpa sepengetahuan bebiniannya asal biniannya bujang. Kalau bebiniannya sudah pernah kawin atau baru itu kada boleh juga. Wali mujbir harus tahu bebiniannya sekurang-kurangnya ini keunggut ini tahu tuh abahnya nak ngawinakan. Itu ada kisah wali mujbir kan. Ini abahnya mewakilakan lawan seseorang. Kalau di tempat kita abahnya biasanya mewakilakan lawan penghulu ya kan. Biasanya diwakilakan. Awil akhu al-munfaridu atau saudara laki-lakinya yang sendirian. Bin nikahi pada nikah atau pernikahan wahadara dan datang ia abahnya atau dang sanaknya ma'al akhari mengajak satu saksi yang lain itu ma'al akhari itu mengajak atau membuai satu saksi yang lain yang tadi dulu kisahnya lam yasihha kada sah nikahnya yang tadi kalau kisahnya tadi abahnya mewakilakan oleh penghulu sekalinya cuma sudah diwakilakan diterima oleh penghulu. Itu penghulu mau menikahkan gimana? Lalu sidin fungsinya pulang sudah sidin diwali diwakilakan sidin jadi saksi pulang abahnya tadi. Begitu cari orang seiko kawan sidin dia seiko lakian ya wahadara dan mengajak hadir ma'al akhari beserta satu saksi yang lain. Laki-laki lain diajak sidin jadi saksi lawan sidin lam yasiha kada sah seperti itu. Kenapa kada sah? Li'annahu waliyun aqilun. Karena bahwasanya si abah tadi atau sidang sanak tadi waliyun nang paling berhak jadi wali, nang paling berhak mengawinakan menikahkan abahnya atau sidang sanaknya aqilun nang mengakatakan. Pala yakunu syahidan maka kada bolehnya jadi saksi. Kada boleh sih jadi saksi. Wa min sama dan dari karena itulah atau dari sanalah atau dari karena itulah lau syahida akhawani. Ya nanti kisah tadi orang bedang sampai kayak kok ini kisahnya nah. Lau syahida akhawani jikalau menjadi saksi dua orang bersaudara bedang sanak sama sahabat jadi saksi min salasatin daripada tiga bersaudara tiga bedang sanak laki-laki seikong nang mengawinakan nang menikahkan jadi wali langsung nang berdua jadi saksi yang sama-sama bedang sanak nih padahal kedudukannya orang bedang sanak itu sama aja berhaknya menjadi wali kadang mesti nang tatuha tuh ada nang mengawaliakan nih. Tapi ini kisahnya tiga bedang sanak di nang mengawinakan nang menikahkan nang tuha nang panuhannya
Yang adiknya dua itu yang jadi saksi. Wa aqada salisu, dan ma'apatakan, ma'ijapakan, artinya jadi walinya nih. As-salisu yang ketiga, bisa nang penuhannya bisa, atau nang adingnya bisa juga, nang adingnya belajar bisa, nang tuhannya kada belajar, tapi nang adingnya bisa aja. Pokoknya salah satu di antara bertiga barang sanak itu ada yang jadi wali. Cuma nang berduanya bigairi wakalatin, bigairi wakalatin itu baru dicatat sana. Bigairi wakalatin, tanpa berwakil. Kalau bang wakil nang seikong dari nang berdua itu diwakil nang seikong menikahkan adiknya. Jangan yang wakil bigairi wakalatin, tanpa ada berwakil, min ahadihima, dari salah satu dari keduanya, atau keduanya wakil, atau seikong aja nang wakil nang nomor tiga kan ya. Teman wakil kada sah, lamun kada wakil bigairi wakalatin, ada diwakilakannya nang sanatnya, min ahadihima, daripada salah satu dari keduanya, sah nikahnya. Ini bedang sanak saja dia saksinya bedang sanak berdua pulang nang menikahkan bedang sanaknya juga sah. Cuma sahnya itu jangan bawa wakil lawan nang menikahkan. Itu nang yang bawa wakil sini. Juga diwakalatin wa illa, dan jika tiada, artinya diwakilakannya nang sanaknya. Kedua-duanya kami jangan wakilakan nang piannya menikahkan adik kita ini bawa wakil katanya. Atau sekong aja nang bapak dan mewakilakan pala ayat pada saham jadinya. Nah dikit aja tahunnya. Kada daur pengantinnya ya Allah. Salah-salakan aja nya. Cuma yang perlu diingat jangan diwakilakan. Lebang biar kami wakilakan aja. Kami wakili mewakilkan adik kita namanya. Wakil karenanya. Lalu katakan oleh yang ketiga, yang berdua jadi saksi kada sah, karena ada wakil, ada perwakilan yang ketiga itu. Makanya nang sahnya itu bigairi wakalatin, jangan wakil. Jangan salah pahaman gini lah. Nggak sama nang separuh aja nang karena nang nikah jangan pakai wakil, lain pulang kisahnya gitu. Makanya kalau hukum itu mulai awal didengari ya Allah. Jangan separuh aja mana menyalahkan orang aja ini tuh. Kenapa? Karena dengar separuh aja. Ada aja guru baca aja. Guru nonton itu baca aja. Ada wakil aja nikah. Nah iya separuhnya dengar alang-alangan dengar. Udang sampak dengar ya Allah. Jadi jangan menyalahkan orang. Pala ada sah jadinya. Kemudian tambihun, ini satu penjagaan. Dari maknanya polisi, maknanya la yushtaratul ishhadu ala idnin mu'tabaratil idni li'annahu laysa ruknan lil aqdi. Hendak menjadi saksi nih, minta izin kah dahulu lawan wali, atau minta izin kah lawan cagar pengantin lakiannya, atau minta izin kah lawan bebiniannya. Ada tolong itu kenapa? Saksi kada perlu minta izin menjadi saksi. Kalau mau izin dulu non biniannya misalnya, aku lah izinnya aku nak jadi saksi akan nikah. Kalau itu ada bagian izinan, ada diserahkan izin kita. Namun jadi wakilnya ada izin kita, jadi wakil atau jadi wali. Beizin juga, lamun biniannya sudah balu. Beizin dulu tak, harus ada persetujuan si biniannya lamun balu sudah. Lamun bujang boleh aja ada. Kenapa? Asal nama nikahnya wali mujibir tadi. Nah jadi masalah hukum nikah ini alih juga wali. Nikahnya mana Allah dan hukumnya wali. Banyak mana hukumnya. Kada disyaratkan al-isyhadu jadi saksi ala idnin mu'tabaratil idni
atas izin, minta izin mu'tabaratin yang diibaratkan sebagai perizinan, mu'tabaratin yang diibaratkan mu'tabaratin sebagai perizinan, mu'tabaratin izni. Kenapa jadi kada perlu izin-izinan jadi saksi? Li'annahu laisa ruknan lil aqdi, karena bahwasanya karena izin itu yang dengan izna, karena bahwasanya izinnya itu laisa ruknan, kada menjadi rukun, laisa ruknan tiada menjadi rukun ia lil aqdi bagi akad nikah. Coba izin-izinan jadi saksi. Kalau wali izin binyannya biar ulun izini dan ulun wakili menikahkan diri ulun lawan siapa misalnya, maharnya berapa atau izin tak, itu lamun babiniannya sudah baru, babiniannya masih bujang, itu biar bagus siapa izin sunat izin. Cuma kada jadi biar kada izin kada apa juga. Zaman inilah zaman ada tahu bang kita bujang mengenai jadi bagus siapa izin biar bujang babiniannya bagus tuh lah cakap jadi wali izin. Misalnya buakil apa aja nasi biniannya ada beizin dan buakil atau beizin dan buakil. Lamun biniannya itu sudah balu, sudah pernah nikah, itu wajib. Jadi syarat itu beizin, jadi syarat beizin. Falam bal huwa syaratun, bahkan ya sebagai syarat saja, sebagai syarat nih beizin tadi. Falam yajib ishadu, maka tiada wajib bersaksi, maka tiada wajib saksi itulah alaihi atasnya atas izin. In kana al-waliyyu ghairu hakimin, jika ada walinya itu lain pada hakim, ada wali hakim. Kalau wali hakim itu berizinan, ini wali hakim. Atau wali hakim itu walinya kan ada, wali itu lah walinya kan ada yang bini itu kalau bisi wali, maka satu-satunya jalan paksa hakim mengambil alih perwalian. Bisa hakim jadi wali ini. Jadi hakim untuk menikahkan seseorang perempuan disyaratkan beizin oleh perempuannya. Itu namun kada ada walinya lagi, atau walinya masih ada cuma kada kau dihubungi. Kalau dihubungi dia masih hidup, kada kau dihubungi, kada kau dicari, cuma diyakinakan masih hidup. Jadi perwaliannya pindah kepada hakim dia. In kana hakiman, jika kada in kana hakiman, dan seperti demikian juga in kana jika ada ia hakiman seorang hakim nikah alal aujuh atau aujah saja. Aujah kembali semua aja. Wa naqala fil bahri anil ashabi, dan menukil itu menyalin masih kita lagi. Fil bahri, di dalam kitab al-bahri. Kitab al-bahri itu karangan Imam Royani. Fikihnya kan anil ashabi, daripada ashabi Syafi'i, annahu bahwasanya yajuzu boleh iktimadu memperpegangi atau memperpegangi kata-kata sobiyin, kata-kata anak kecil sobiyin. Arsalahul waliyu, yang mengutus akan anak kecil itu oleh walinya, ila ghairihi, supaya kepada yang lainnya, ila ghairihi kepada yang lainnya, liyuzawwija muwalliyatahu, supaya menikahkan ia, supaya mengawinkan ia, muwalliyatahu akan perwaliannya. Ini boleh aja kan? Menurut Imam Royani, kurang misalnya walinya pada kawan datang karena ada uzur, lalu diwakilkannya kepada kanakan
anak mewaliakan kayak anak mewakilakan non siapa misalnya non walinya boleh sekalipun kenakan non diutus arsalahul wali diutus wali mengutusnya kepada orang lain kayak penghulu misalnya yuzawija sebagai mengawinkan ya wali akan perwaliannya ay in waqa'a jika terjadi fi qalbihi jika jatuh fi qalbihi di dalam hatinya fi qalbihi di dalam hatinya sidqul khabari atau mukhbiri lah sidnya dalam salin lain mukhbiri benarnya orang-orang membawa kabar mukhbir isim fa'il benar orang-orang membawa kabar boleh jadi anak-anak membawa tadi boleh jadi far'un law zawwajaha waliha qabla bulughi ilmiha ilahi sahala wajh ini walinya mengawinkan lawan babinya tapi babinya kan izin akan lagi dari izin dari biniannya lagi sahaja lamun walinya wali mujbir wali mujbir itu ya wali abah atau tai dang sanak ada termasuk wali mujbir dang sanak ada termasuk wali mujbir ada kena penjelasan mengapa nama wali mujbir gitu far'un ini satu cabang yang sebagaimana bisa sudah hanya dan situ Allah Subhanahu wa taala alam mudah-mudahan pelajaran fikih yang malam ini kita kaji atau kita matalahi mudah-mudahan dijadikan Allah ilmu yang bermanfaat ada manfaatnya dalam kita perkataan menjadikan dengan sebab kita mengaji ilmu itu maka derajat takwa kita semakin naik semakin tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala amin amin ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam al-fatih bismillahirrahmanirrahim siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi اللهم ارزقنا طعم النبي عند المرسلين هم الملائكة المقربين برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ما شاء الله لا قوة الا بالله